Деген осы қазіргі мынау мұғалімдердің қызмет істеп жатқан мектептерінде оқып шыққан қарияларымыз. Мынау мектеп ескі мектеп қазір не дейді, мынау осы қызыл кірпіш мынау. Осы мектепте оқыдық біз. Мынау 34-ші жылдан бастап алдыменен 6-шы класта оқыдық, одан кейін 1-ші класс. Одан кейін кеше 41-ші жылы 9-тың басталуына байланысты біріміз 7-ші класстан, біріміз 6-шы класстан, біріміз 8-ші класстан оқуды тастап ел қорғауға кеткен. Ал енді сол замандағы, қазір енді біздің мысалға менің жасым 75 келіп отыр. Сол замандағы осы мектепте оқыған уақыттарымыздағы бізге әр түрлі пәндерден сабақ берген мұғалімдердің барлығы біздің көз алдымызда қазір елестейді. Ал енді кейінгі кездерде осы қарияларды сыйлап, құрметтеп, қадірлеп, осы елдің қариялары ғой деп әр жерлерде осындай шай су беріп, құрметтеп, біздің атымызға жақсы пікірлер айтып жатыр. Біз оған өте ырзамыз. Ал енді мына мектеп басқарып отқан азаматтар, мектепте мұғалімдік қызмет атқарып отқан азаматтар, барлықтарыңызға өте көп рахмет. Мынау жастарды, балаларды үлкенді сыйлауға, елді сыйлауға, елдің патриоты болуға осында жақсы біз соған тілектеспіз. Ел өзіміздікі, жер өзіміздікі. Қазақстанның мынау егемендігі қолға түсті. Енді өзімізді өзіміз тәрбиелеп жақсы мынау жанлар, балалар жақсы азамат болып өссін. Біздің енді қариялық сіздерге алғысымыз. Барлық уақытта аманшылықта болыңыздар. Осы ел үшін қызмет етіңіздер. Елдің патриоты болыңыздар. Келешек барлық уақытта осындай қызықшылық, жақсылық болсын. Рахмет. Бір өзі өзі. Бәкен, бәкен. Мінекей, нанынан үлкен ұлық тамақ жоқ. Бізге барлық мекен басшылары берген қазір. Иә, дұрыс, енді солар өткізбесін. Кірсін бәріміз. Ашамыз. Жақсы. Иә, Аллам наурызда наурызға күліп ойнап бақытпен деген мектепке ырыспен есіме жетті. О, мен. Нәге жақсы. Мынаны тегі түсіп мына күлім күлім. Мына музей енді. Музей дұрыс. Ассаламу алейкум. Мейрамдарыңыз құтты. Наурыз мерекелеріңіз. Мынау біздің мынау білім саласындағы тәрбие алып жатқан жастарға бұл үлгі өнеге. Иә. Сондықтан біз сіздерді пір тұтамыз, сіздерді құрмет тұтамыз. Қоштасудың қиын ай. Орындайтындар Кенже Әкімбаева, Мұхаммедәлі Үсенбаев.